है। तो ये देखो, टीका लगा दिया और साथ में मैं आ चुका है गाइस, ये देखो माला। और ये देखो, पूरा टीका लगा दिया यहाँ पर भी। बढ़िया तरीके से फूल भी लगा दिया है और साइकिल ये सब में भी टीका लगा दिया। तो गाइस, इसका ही आवाज। तो गाइस, ये भी लगा चुका है। Morning, good morning and सबको मेरी तरफ से हैप्पी विश्वकर्मा पूजा। सबको all the best. और गाइस, तो अभी हम क्या है, नहा रहा हूँ, साथ में क्या है, मेरे बाइक को भी नहाने के लिए रखा हुआ है। ये देखो हम, मेरा बाइक, तो अभी इसको भी पूरा नहाने वाला है, उसको भी नहाने देंगे अभी। अरे, कहना क्या चाहते हो? गाइस, फाइनली ये देखो, मेरा बाइक यहाँ पर निकल चुका है। सो गाइस, अभी हम उसको पूरा नहा रहा हूँ अभी, क्योंकि आज हो गया विश्वकर्मा पूजा। तो जितना भी लोहा का सामान होता है, तो उसका सारा पूजा करने वाला है आज। आप सबको दिखाने वाला हूँ एक एक करके guys. So video में बने रहना, तो सब कुछ देखने के लिए मिलेगा गाइस। सो आज का दिन में विश्वकर्मा मनाया जाता है। तो गाइस, आप सबको दिखाएंगे तो हम लोग का गांव में क्या क्या होता है और घर में क्या होता है और सामने क्या क्या होता है। आप सब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, आने वाला वीडियो आप सबको तुरंत मिलता है। सो गाइस, बने रहो वीडियो में। तो आप सबको अभी दिखाएंगे बाइक धुलाई करने वाला। तो गाइस, ये देखो, ये हो गया मेरा BMW bike. तो दिखाएंगे आप सबको एक एक करके नज़ारा। सो गाइस, ये देखो, अभी हम धुलाई कर रहा हूँ। सो गाइस, ये देखो। Pen dak non kedo lake Ayu Deka Raja. Labang ke jo nini sopolo kleng abang lo, lapen ke pu ke jo my doctor sepi lo kleng abang lo. Mana nang ke? Amen chethan noi. Oh, lake. Oh, Ayushman Khurana pu la amen ke. Lake Sneha Niha Khakar pu la amen ke. Lapu abang tractor kecham lo lo jo. Pen jo cycle sitame kecham nang dopik lang. Dopik an lang kecham nang hormu di. Pen kecham tang ke jo lahai lo jo. Lahai hum bike lo. Lahai hum cycle lo. Pen lapu ihum aro dothulang, bike dothulang jo lake. Lata ihum la. Lapu pen chenglok ako ihum sitame dothulang jo, lata lo ihum. Kecham tang sai lo lahai abang ke. Lapen pu ihum dolang cycle so jo. Dopik an don atum pen pu dolang cycle kethe ihum dothulang jo. Lasi pini abang ke dak kecham pado mate, talon ponpo lapen pu lothe kemen sita do jo don atum. Lake non puja along sitame kenangsot lo. Lapen ke puja adim along sitame asapso amohor nangpalang ponpo non. Thangthelang sitame di kesik pon lang non si. Asapso jo tangte chot lang sitame pini abang ke. Itum asapso sitame hem sitame di, katalan pon aphansi sisik pon, hormu lahai lo jo. Kechenglok lo pini arnam sitame pini ke ingchin do-an ahormu kecham et jare nang pusi dan atum sitame kethik pon lo jo. Pu ke wrench ahormu aphuthak bike noi tractor noi di ahormu keplok wrench noi side lo. Pen ke pu arnam di abang ke pon lo pini. Non si thang dali nang cheng pon bom lo, lapen pu lothe sitame pu prosar sitame dolo. Asapso amohor. Chengchelang non si just pini pangcheng pon bom lang don atum. Don atum pini abang ke Vishwakarma mati di, athema, ingchin arnam pusitame don atum di, lasi ingchin ahormu kedo-an atum ke mane ning hang pen hedi klemdun melo, lapen ke asapso et sitame klem ning hang pen mati klem unlo, lapen ke nelitum tame di lasonsi keklem di pusi mane klem ponlo, lasi pini Vishwakarma puja along mane nelitum tame gari lapen ke cycle lam sitame chamlo, lapen ke pu sitame jo. Gari lapen itum power tiller lo, lapen ke pu cycle lo, lapen ke pu bike sita do don atum. Bike ke la ihum. Pen hala ihum. Pen hapu ihum. Hum thom bike do, dak itum, itum, ini lapen ke la ihum. Lapen ke cycle sitame do, lapen ke non sitame tractor sitame cham pon lo, ingchin arnam aphan mate Vishwakarma arnam aphan sitame itum kardom dun di pusi sik ponlo, lasi nangphan asapso sitame pini amohor along abang ke Vishwakarma along kardom pon mate katalan ponji aphan amohor hui si nangphan sitame asapso sitame nangpalang ponji aphansi bor-ipo, lasi lang pon bom nangtum video along kecheng pen kejut an. Lapen nanglitum non he channel along kimi lang pen channel abang ke subscribe iknon, lapen ke bell icon ta bell iknon, lapen si an social video sitame nangtum kelang pon longji aphan lo. Okay, no? A few moments later. So guys, अभी हम लोग का बाइक जो है सारा धुलाई करके रेडी रखा हुआ है। ये वाला एक है और ये वाला एक है, ये घर का है और ये मेरा वाला बाइक है guys. So guys, अभी हम वहाँ पर जो है बुला रहे हैं हमको, तो वहाँ पर थोड़ा सा होने से भी पूजा करने वाला है, तो वहाँ पर जाके दिखाएंगे आप सबको। तो वीडियो में बने रहना। तो अभी मैं यहाँ से निकल रहा हूँ घर से, तो वहाँ का जो पूजा में है तो आप सबको दिखाएंगे। कहाँ पर जा रहे हैं आप लोग, वीडियो में बने रहना, सब कुछ देखने के लिए मिलेगा। सो गाइस, बने रहो वीडियो में यहाँ पर तक। 1 hour later. So don atum di, hem pen vang-etlo lapen ke dak ne sitame gari nangbonai ver ti dak, dukan along di sitame ladak sitame, puja sitame klem ponlo lapen ke nangtum thek ponlo. Gari sitame bi ren lo dak mama si mane puja klem atum an di gari sitame dak si bi ponlo. Lapen ke adim sitame dak abang ke Satgaon bojar along lo. Lapen ke bike maker mate di dak mechanic along lo si nangtum aphan sitame sapso mohor paklang ponji puja he di, dak si non ne bang nangle. Puja sitame klem tangthu-etlo thong athema, ne ta hem asapso puja klem di der chelo ke bang bang. Amat non bang nang asapso sitame aniyom klem long nang sitame nangpaklang ponpo pulo. Posat sitame chupo pulo non non supen sile se. Dak adim nanghumri lo. A few moments later. So guys, finally अभी घर जो बाइक पे है तो पूरा फुल लगा दिया, सब कुछ। ये देखो, टीका लगा दिया और साथ में मेरे बाइक पे भी लगाने वाला है, तो जो लगा चुका है, यहाँ पर भी लगा चुका है गाइस। ये देखो माला, और ये देखो पूरा टीका लगा दिया यहाँ पर भी, बढ़िया तरीके से फूल भी लगा दिया है और साइकिल ये सब में भी टीका लगा दिया। So guys, power tiller में भी लगाने वाला है, तो लगा चुका है यहाँ पर भी, ये देखो। So guys, में भी लगा चुका है। तो गाइस, यही है था, थोड़ा सा आप सबको घर का नज़ारा दिखा रहा हूँ। हम लोग का घर में पूजा जो है किस तरीका से मनाया जा रहा है। तो थोड़ा देर के बाद सब कुछ प्रसाद प्रसाद ये भी खाने वाला है। तो अभी तो फाइनली अभी प्रसाद दे रहा है गाइस। तो फाइनली दोनों तो non bang prasad chothulo ko. De choke prasad nangke. Yo guys, finally non bang prasad pipon bom. Luthe dolo, chana dolo, narikol lapen ke dolo, apple sitame dolo. Pen kedok sitame dolo, ekdom jo. Rong osomar atum sitame chobomlo, don atum nangpang ekdom atum ke kecho hedi, kecho ni sitame lapu plastic along sitame yo sapon ot krai le. Kopilo ko mari lake? Chana. Yo. Nangtum lo yo, laksi prasad nangcholo. Tale yo. Chana pangrum lo lo. Guys. Guys, cholong lo prasad. So don atum non ne bang ta prasad chedeng dunpo pulo. Ante nangtum aphan sitame nangpaklang ponpo kecho lang sitame. So lang bomot. So sitame prasad nangcho atum pu yo, nini atum pu kerengka. Yo. Sat. Sat sitame choponpo, bak ponbomlo. Finally अभी मैं भी प्रसाद खाने वाला हूँ। तो क्या क्या है प्रसाद में, तो ये तो प्रसाद खा रहे हैं अभी। क्या क्या है प्रसाद में? और यहाँ पे ये देखो पूजा कर रहे हैं। और ये देखो प्रसाद में क्या दे रहा है। इधर नारियल है, चना और ये एप्पल और बनाना, कोकोनट, सब कुछ है। So guys, अभी मैं भी प्रसाद खा रहा हूँ। जय विश्वकर्मा बाबा की। प्रसाद खा रहा हूँ। So don atum finally yo. Chana cholo prasad. Puja pu prasad lo. Cameraman ke kong mangala. Killer party. One, two, three, four, five. Captain mangala. A few moments later. So don atum non bang hedi, jirpo aphan chetonglo ma lapen jirpo aphan sitame nanghanglo. Pen pu ong aphan sitame nanghanglo, sapso, ni puja along, prasad sitame hedi. Kecho ko puja lo jo. Video sitame edit bomlo, tumi kedam, vlog sitame edit bomlo de, alabang. Edit bomlo. Prasad sitame kecho nanghanglo ma hedi. Sapso tangni choi la, sapso pen pike prasad sitame. Pini vlog bang yang pading oi lo, athema, video sitame ding opo pulo lasi. Itum sapso sitame pini hem along mate sapso rong berong thak sitame, puja klemdun nang mohor sena man nangpaklang ponsi kebor-i ponlo, lapen ke nangtum langmesen pada video bang like iknon, share iknon, lapen ke bang cheng lang pada video bang ta di subscribe iknon, pen aso si video kethek pon longji aphan, lapen ke jo na, so ma pon na. Lasi la-an avelo don atum pini a-vlog abang ke. Lasi kaprek a-video lang pon thana arni keme ahut, next video ketong thana. Kadokave aphan. Bye bye lo dei ho.